Nyob zoo na, tam sim no peb tau pib ua tshais khi tes rau Sab Lij thiab Dej Lim nkawd tus me nyuam na. Ib leeg tsis cas mus xuaj. Thiab tau hnia, twb tiam hluas nkauj los hnia ntshav ntsis. Me ntxhais, phob hlub nws los phob hnia nws ib pas, tiam hluas nkauj tseem nrov ntxem. Liam tiag tiag. Rau ob taig peb taig kom zoo nkauj los pub pem no. Sab Lij thiab Lab nkawd tab tom na, muab cov xav paj neb ua tsuag tsuag muab khi txog txog me txog me, es yuav khi hlua. Khwv kawg mas. Peb qhov no thiab peb qhov chaw noj mov tas li. Muab cov xav paj neb ua tsuag tsuag peb yuav, peb hau zaub tib si, hau nqaij tib si. Kab zuag mas nquag tiag tiag, kab zuag. Kab zuag mas zoo ua nyab tiag tiag. Lawv yog kuv muaj ib tug tub zoo txiaj txiaj ntshe kuv kom yuav kab zuag. Tsis xiam qhov nyias pub nruab hnub zog. A le, kab zuag mus ua ib tug nyab nrog wb nyob tos a le loj a le mas yuav kab zuag. Niam, Dej Lim neb ces nrog peb noj nqaij qaib no qhia neb paub. Rau ob taig xwb. Saum lub pov thaj ne los txiv. Lub pov thaj na. Lub pov thaj mas. Los li no nws mas koj tsis pub nws los noj nqaij os. Txiv los yuav kev lees los thiab los. Ab tsi, ab tsi, cas koj txiav lus dhau los? Me hlob, kuv pom me hlob ev lub kaus taug kev puag tod. Kwv lub kaus. Nws nco qab txog tias muaj me hlob. Txiv los koj puas ntsib me hlob tom kev? Me hlob nkawd muab tsi ne? Twb tham tias muaj me hlob tuaj chuam. Txiv los hais koj le no kuv thaij peb saib. Koj ces me hlob koj nkawd tshwm ob tug no, koj tsis tshwm, thab ham tuaj tshwm no. Lawv, kab zuag maj kiag. Lawv, tso koj lub xiam thaum thab ham tuaj tshwm peeg peeg, tso slow, muab laug thiab me hlob tuaj. Ces koj le no thaum ib os. Thaum ib peb nqhis nqhis ces koj le no. Puas yog mas? Xim no, xim no ntxim qab tshaj plaws. Xim no ntxim qab tshaj plaws, tshiab tshiab. Cas thaij hauv no tsis tshiab npaum. Peb cov nqaij. Qab qab. Nws puas ab hawm cas los tom phav thiab. Ab hawm los pem no los? Ab sawv kiag kom ab, ab los, ab los. Tsis yog hauv nas na, tua ci yeej li na. Li xav li kem mas xav li. Thaij pom koj li kem mas xav li. Ua hlua ntau lawm. Me ntsis xwb thiab. Nws muaj neeg coob no tiag. Thaum khi kiag ntawd sab tes thaij kiag muab yus sab tes tej npab los tuav ntawd khi. Me yus sab, tsa khw thiab. Tam sim no ces txog tshav, no muab tus qaib no tuav rau lawv tuaj. Lub no koj yuav tuav qaib os, yuav nqa qaib os. Neb ua niam tais nqa qaib tuaj rau neb tus ntxhais los? Muab ntxiv lub pob tawb los yog ntxiv lub tsaj thiaj zoo saib mas. Nqa ntawm tes thiaj pom tias tus qaib. Ntim hnab ces tsis pom lawm. Phab no ej tuaj txog zaws. Koj niam, nqa tus qaib ko mus nram qab tsib taug kuv hais tsis koj. Nqhis mas nqaij diam na, tsuas cav nqaij qaib vos hab. Zaum pem no wb thiaj tsis pom lawv ua na. Wb pom lawv ua wb thiaj tsis pom nyob hauv. Nws nyuam tsis muaj tes, tsis muaj tes, tsis muaj pob txha. Khwm dhau thiab. Tau kiag tus qaib. Tso kiag saum tus paj, tso ib lub. Ua koj tsis xav noj tus qaib na los. Tuav rawv. Muab rhe, muab rhe. Tso ntawm tus qaib sab ncej puab qhov ti ti no muab rhe kiag hauv. Muab rhe tus qaib qhov ti no hauv. Nyuam qhuav sab qhov muag tes taw tu tag. Tsis txawj qhwv. Qhov muag dig tag tes taw tu tag. Txawb koj kiag los. Xob ntxiv. Li ko xwb los mas koj yuav kom ntseg mus nqa me me tuaj the, nab thiaj tuaj. Tuaj zaum kom nej peb niam tub zaum ko, los zaum kuv tais kuv mam thaij nej ua ntej ces koj mam. Peb niam tub zaum kuv thaij neb ces thaij lawv ncig ntawd, koj los thaij koj ces koj sawv kiag hais lus. Tau puas muaj? Sab tod, saib sab tod me ntxhais. Nqa tag lawm. Xav laim tuav diav ntej. Deb deb kuv tsis tuaj na. Tuaj sim ces yuav noog. Meej twb yog tus niaj hnub tuaj hais plaub tseem. Hais plaub rau tus Meej ob peb zaug ces plig pauj. Niam hlob tej li tsis tuaj sawv tus ntxhi. Ib pliag khi tes rau. Khi tes ces mam tuaj nyob ntawd xoj xoj. Thaij koj no ua no li. Tis rov qab teg saum no dua. Xav teg cov ntsej muag los txog koj teg koj sawv thiaj hais tsuag los koj pab khi tes no. Thaij kiv no los txog koj, nej pab niam tub ces koj sawv kiag hais tias ua tsaug nej sawv tseem tuaj koom tus nyab Tshaj Li tus me nyuam ab tshis tej no. Tsis li los, neb twb yog amen ces ua amen na. Twb ua plig amen khi tes. Cia kuv hais mas kuv kiv los los txog koj ces ncaj koj ces koj sawv tsees. Ua tswv ntev tau tshaib plab. Pab. Ib ob peb. Twb pom kiag los cov ntsej muag los txog ntes los ncaj kiag koj ces koj cia li sawv kiag tib lub na. Lawv tsis hu, nyab tej li nkawd tu saib niam tais mas tuaj txog. Caj dab los. Ib ob peb. Tshaj li tus khwv neeg os. Pom hauv koob no khwv me nyuam neeg. Caj dab los ntho pem no koj coj npab sab nraud. Tshaj li tsuj thaum tsuav nyuam tuag. Tam sis mas li no yeej tsis pom na, kuv thaij li tuaj na koj txhob khav qhuas na. Ib ob peb. Ua, tam sim no kuv hais rau koj tias tsis muaj neeg no, koj cov nyab no twb tuaj thiab yom. Kuv cov no ces muaj neeg muag kuv yeej hu lawm ho. Ces ua no, ua siab nej sawv daws tuaj koom neeg ho. Tuaj txog ces peb ho yuav pab noj mov, nej ho tsis tau pab hauj lwm thiab ces tuaj txog noj mov ces pab khi leej txog hlua rau kuv tus me nyab thiab kuv tus me ab tshiab thiab kuv tus me tub Tshaj Lij lawm na. Ntawd xwb las koj nqa mus rau lawv ib leeg peb txog, ib leeg txhua, ib leeg peb txog, es twb peb niam txiv tub li. pem txoj ntag, koj yog niam ces koj lub yeej hmov loj li. Yog cas kuv los kom koj faib tej no thiab koj mas tso txhua yam rau kuv, yog kuv yog tus nais npab xav loo ntawm koj thiab. Nyab, vas tias tom ntej no kuv tau koj tus nais npab xav loo. Neb tuaj saib teb me nyab, sawv lawv tuaj li. Thiaj li lug ntxhi, thiaj li lug ntxhi. Koj mus ces koj ob tug niam tes no los. Ua rau. Ib ob peb. Es nim no khwb, es ua cas ho tsis pom nyab Tej Lim thiab uas nws tus me mos liab os? Twb yug ua ke na, es twb peb tag kis cas tsis hu ua ke os? Tau tawm tag, Charlie. Tau tawm tag. Ncaj nqa. Charlie sawv. Ua ntawd xab lais, twb yog Tej Lim lawv tsis nyob thiab ces thiaj tias hu nyob Charlie nkawd ntej tso, kuv twb Tej Lim lawv mam hu, mam thiaj tsis tau hu nkawd xwb. Lub deb pom nej plag ne ces pom mus nrad nej cia li sawv mus khi kom ti lub no. Ib ob peb. Nrad khwb nej ua txawv yom. Txawv na, Tej Lim twb tsis nyob. Niam mas kuv khi kuv tus me nyab Charlie no mas noj qab nyob zoo, txhob mus muaj muaj nkag mas ua ib leeg niam zoo rau me nyuam na. Ua loj. Ib ob peb. Ua ib tug me nyab zoo, ua ib tug me leej niam zoo rau tej me nyuam na. Ntawd xab lais thiab. Ua no nqa txoj hlua no tuaj khi rau me nyab Charlie mas noj mov kom tsau, muaj mis no to pub mis no kom loj dhia tshee lawm. Muaj nkag mas ua ib leej txiv mas, ua ib leej txiv zoo na. Ntawd mas, ntawd xab lais ces mas hais lus tsis tu ncua kom tej tsis li puas moo. Koj twb tias thaij luag ntej. Tus los lub zes. Hais dua lawm. Ob tug li no. Rau koj cov pleev pleev tsis muaj. Koj niam twb tias koj pleev no ob tug, txawv yom. Ua ntawd mas. Tsis muaj tes no, tsis muaj tes no ke. Tsis muaj tes no. Khi rau caj dab. Lam muab tso saud, hais lus rau saud mas. Ib ob peb. Me nyuam, Ib ob peb. Muab nkag thiab, niam tais neb txav ntej no ces neb tshwm hauv. Mas ua los, ib ob peb. Muaj loj hlob, txhob quaj rau niam rau txiv, txhob tshee niam tshee txiv na. Tau lawm. Ua cas tus me nyuam tuaj txog no thiab? Kuv noj mov me nyuam. Kuv hais mov koj noj, kuv muab koj noj koj noj. Koj yuav khi ib txoj los? Khi ib txoj tus me nyuam no seb. Koj tus me nyuam khi dwb dua li txhob khi dwb na, mloog lus na. Pais tsev na.